Ара иацаҳҵоит Аиааира мш иазку апроект, ҳалацәажәоит аинформациатә еибашьра, ҳрыҿцәажәоит ажурналистцәа, адипломатцәа, ҳалацәажәоит дара иҟарҵоз аинформациатә блокада аҿагыларазы аус. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳаиҿцәажәоит Витали Чамагәуа, ажурналист, апублицист, аредактор. Витали Зиа-иԥа, иҭабуп идуӡӡан аамҭа ахьышәыԥшааз иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы. Бзиара шәықәсааит. Ҳалагап нас аибашьра аамҭа алацәажәара. Уи нас усҟан иалагоит, август азы ҳаҵәҟьа иҳаздырӡомызт, аха иара аибашьра шааиуаз ҳбон ҳара. Шеварднаӡе зны данааи, абра аиҳабыра данааникыл, Қарҭтәыла ҳгәы иаанагеит убас, ари, значит, адемократуп, ари, значит, хәыҷык аибашьра ҟаимҵаргьы ҟалап, ихигап ҳәа, аха нас ашьшьаҳәа-ашьшьаҳәа аус ауа, иара итәқәа изиго, егьиуа, уа, значит, Қарҭтәыла зегьы инраало даналага, ҳгәы иаанаго иалагеит, ари зегьы аԥсуаа рахь еихоит ҳәа. Избанзар, усҟан шәа ижәдыруеит ибзианы, агырқәеи ақырҭқәеи еилан абри Гамсахурдиа иганахьала. Шеварднаӡе ани аполитика аганахьала аус рацәаны имухьази, убас иӡбеит. Еибашьра хәыҷык ҟаҳҵап, аԥсуаа закәи ҳаарылсп, нас убри аганахьала ҳарҭқәа инҳраалап ҳәа игәы иаанагеит. Иара изаҳа убри аинраалагьы Аԥсынтә ҩ-дҵак иман. Ганкахьала иара итәқәа инраало Қырҭтәыла, агырқәеи ақырҭқәеи инраало, Звиадиси, егьи ҳәа иҟаз абарҭ зегьы инраалан, Аԥсныгьы иганы, автономиа, культурная автономиа наҭаны, ашьшьаҳәа абри азинқәа змам еиԥш иартәар иҭахын. Ус, значит, ҳгәы иаанагон, аха асҵәҟьа ирласны иҟалоит ҳхы иҭамызт, ҳгәы иҭамызт. Уи Владислав Григорьевич аҽазыҟаҵара дшаҿыз ижәдыратә иҟоуп, ишәымдыруеи адокументқәа иҟаиҵақәаз? Усҟан аекономика аганахьала, аполитика аганахьала иҟаиҵеит ирацәаны, адҵақәа риҭеит, насгьы абри аусҳәарҭақәеи, азаводқәеи, афабрикақәеи Қырҭтәыла знапаҿы ианыз ирымхны Аԥсны иадиҵеит зегьы. Еиҳагьы еиӷьны иҟаиҵаз абри акадрқәа иԥсахит. Акадрқәа рҿы ажәытәқәагьы аанхеит, аха абри афорум аҿы аус зуаз ԥыҭҩык аусурҭақәа роут ибзианы, ишԥарҳәо, абри азин амч змаз аусурҭақәа рҿы аҭыԥқәа риҭеит. Уигьы акыр иаҵанакуан. Аԥсны арӷәӷәеит убри аганахьала. Иҵегьы иҟаиҵақәаз ыҟоуп, ара зегьы ҳзыҳәаӡом, ҳаамҭагьы кьаҿуп. Са исҳәар иҭаху иоуп, абни ахы мҳәакәа аҵыхәа узыҳәаӡом рҳәоит аԥсуаа, абри аинформациа, сара сзааигәоу иара усоуп, аинформациатә политика, агазеҭ, СМИ ҳазырԥхьаӡо, уа иаҵанакуеит агазеҭқәеи, ателевидение, арадиои, убри зегьы ҳара ҳнапаҿы иҟаӡамызт абри асовет ҳәынҭқарра ахынӡаҟаз. 70 шықәса изынаԥшуа иҟамзи, ҳара аԥсуаа ҳнапаҿы иҟаӡамызт. Ааи, аԥсуаа ахьӡ аманы егьин, аха змаҵура руаз зегьы Қырҭтәыла акәын. Убас акәын ишыҟаз. Убри иахьа еилкааны иҟаӡам, иара ибзиангьы иҭҵааӡам. Сара убра амонографиа сҩит, убра иахьӡуп урысшәала, сахьӡуп, ашәҟәы урысшәала иҩуп, «Информационная политика Владислава Григорьевича Ардзинба и становление абхазской государственности» иахьӡуп. Убра ибзианы иҳәоуп, нас ибзианы ҳәа инарҭбааны иҳәоуп. Убра 400 даҟьагьы ыҟоуп, убри атәоуп, значит, иаҳәо, информационная политика. Уи иаанаго иоуп, абри аидеологиа агәыцәоуп, аиаша ҳҳәозар. Ани аидеологиа ҳҳәоит, иаҳҳәоит, аха аидеологиа закәу зегьы ирыздырӡома? Абри аидеологиа, информационная политикала ироумҭар, абри иумоу аидеологиагьы, ауаҩы ихы-иҿы инеиӡом убри. Убри ауп изҿу аредакциақәа зегьы. Шәахәаԥш, иаҳҳәап, Владислав Григори-иԥа аиҳабыс дҟалаанӡа Аԥсынтәыла ҳабӷа ҳзеиҵахӡом, сара аус зуан обком аҿы, ақырҭқәа ирҭахыз зегьы ҳзырҳәон, абри аԥсуаа ара инхаӡом, нах ашьхантәылатәи иааны абра инхеит, ҳадгьылқәа ҳамырхит, аҭак ҳазырҭаӡомызт. Избанзар, азин ҳамаӡам ҳгазеҭқәа рҿы, ҳтелевидение аҿы, аиаша шәасҳәоит сара, иаартны акгьы узыҳәаӡомызт абас. Арӡынба данааи, убри зегьы аԥихит, иамихит, избанзар, иҳәеит, аҭак ҟаҳамҵар ҟалаӡом, ҳажәлар ирдыруазароуп, ҳҭоурыхгьы рдыруазароуп, рзинқәагьы рдыруазароуп, убри ҟаҳамҵар, ҳусқәа цәгьахоит ҳәа иаразнак адҵа ықәиргылеит. Агазеҭ анеиҿикаауазгьы абри Республика Абхазиа, са ишәасҳәар сҭахуп, абри иара аинформационная политика даара ҵакы дуны иара дахәаԥшуан. Еиҳабыс Аԥсны дҟалаанӡагьы, абра депутатс даныҟаз дааны агазеҭ Абхазиа ҳаиҿикааит, абра орган Верховного Совета ҳахьӡын, президиума. Апрезидиум ирхәаны сцоит, Кобахь ихаануп, иаргьы еидгыланы убри агазеҭ еиҿыркааит, апартиа иаҟәырхит, значит, иара ахазы иҭыҵуа. Сара убра снаганы замс снарҭеит, сара аобком аҿы ус зуан, слыбаа иган, сацәажәаны убрахь сишьҭит, абааԥсы, уца, аус уу, урыцхраароуп ҳәа саҳәаны. Саргьы мап сымкӡеит, сцеит, убра замс шықәсык еиҳаны аус зуан. Убри аамышьҭахь иара еиҳабыс даныҟала, днахәаԥш-аахәаԥшын, усҟан агазеҭ афорумқәагьы аус руа иалагахьан, аха зеикоуп, ауаа рацәамзи, акьыԥхь маҷушәа ибан, агазеҭ Республика Абхазиа ҳәа иҵеит. Убра ирӷәӷәеит ибзианы, убригьы иреиҳаӡоу апрезидиум асовет аҿы убри шьагәыҭны иҟалеит, убри, значит, аус ауа иҟалеит. Шәахәаԥш, значит, иара дҟалаанӡагьы абри агазеҭ ак еиҿикаахьан, нас аҩбатәи агазеҭ, нас ателевидениегьы арадиогьы дахәаԥшуа далагеит, еиҿикааит. Амала, убри аганахьала шәасҳәар исҭаху иоуп, ақырҭқәа ртәы уи дара ишыҟаз иаанхеит, дара, значит, уи ҳара иаҳҳәоз иацныҟәаӡомызт, дара ирҳәоз акәын изыцныҟәоз, Қарҭынтә иаарышьҭуаз. Аха ҳаҳҭқәа шьҭа ироут, анапхгара азиуан Владислав Григори-иԥа ииҳәоз ала иацныҟәон зегьы. Ҳаргьы абри ала ҳацныҟәон. Убас ҳшыҟаз аибашьрагьы ааит. Совершена агрессия против нашей республики. Без какого-либо повода войска Госсовета при поддержке бронетехники и вертолётов с боями вторглись на территорию суверенной Республики Абхазия. Аекономика аганахьала ирӷәӷәахьан, акадр аганахьала иҟан, ар рыӡбахәгьы хәыҷык, нас иаҳа излаҳалшоз иӡбахьан, амилициа, апрокуратура, зегьы русқәа иӡбахьан, убри азы хәыҷык аԥсгара ҳауҭ, аха зеикоуп, ани ақырҭқәа рымчқәа, аурысқәагьы дмырӷәӷәеи рымчқәа, ишәымдыруеи, абзарбзан рыҭеит, атанкқәа рыҭеит, ари рыҭеит, ианааи инҳақәла, Гәдоуҭа ҳамцаргьы амуӡеит, абри Аҟәа ааныжьны. Убра ҳахьнеиз, аматериальная база ҳәа иҟоу, значит, абри аҭагылазаашьоуп изысҳәо уажәы, даара имаҷын ирымаз абра, значит, агазеҭ даара ахьӡ пату ду змаз акәын Бзыԥ. Бзыԥ ҳара агазеҭқәа анҳамамыз, ақырҭқәа рҿагыланы аус ауан. Уа редактор Слушба дыҟан, изамс Возба дыҟан, даара иӷьеҩыз журналистцәа ҳаиԥхьаӡан. Урҭ ргазеҭ Бзыԥ акы анырҵалакгьы, Қарҭаа еимакны убра иқәԥон, абри агазеҭ иаԥхьар рҭахын азы ҳәа, абри Бзыԥ агазеҭ. Убас иҟан иара акыр шықәса, 30 шықәса, акоммунистцәа рхаангьы убас иҟан. Вот. У нас аибашьраҿы, аибашьра аналага убра ҳаннеи, аиҿкаара ҳаналага снаԥшы-ааԥшын, избази сара, значит, убра хҩык-ԥшьык аусуцәа ҳаанхеит, 40-ҩык ҳахьыҟаз. Ани аиҿкаара цәгьамзи, нас ани Бзыԥаагьы сарҳәеит, абра уааины утәа, шәтәа, аус жәуа, ҳтипографиа шәҟәы. Ну, иашьак еиԥш ҳрыдыркылт, аишьцәа реиԥш, убас, значит, убра аус ҳуан, Аҟәа ҳгаанӡа. Зҵаара сышәҭозар акәхап, абри, значит, убра иҟаз зегьы зҭагылазаашьақәа аполитика аганахьала иаауан, иаҳзаауан аполитикцәа ООН аҟнынтәи, аха раԥхьа Қарҭ инеиуан, уа ирацәажәон, нас ирҭахыз Қарҭ анырҳәалак Гәдоуҭа инеиуан. Уа Арӡынба дырԥылон, нас иара ииҭахыз реиҳәон. Шәусеицура еиуеиԥшым ажурналистцәа Аԥсныҟа иаауан аибашьра. Ааи, уи нас аиаша шәасҳәоит, уи иаразнак имааӡеит ирацәаны ажурналистцәа. Раԥхьатәи амзқәа рзы ҳа аблокадагьы ҳаман, информационная блокада ахьӡуп уи, аекономика аганахьала мацара акәӡам, аинформациагьы, избанзар, уи агазеҭқәа ракәӡам иҟазҵаз, уи иҟазҵаз абри аполитикатә ҳәынҭқарра, абри Ельцин икомандагьы убарҭ иҟарҵеит. Аҿагылара цәгьамзи? Ицәгьан, ишԥацәгьамзи, уи усҟан Арӡынба 5 минуҭк ирҭар рҭахӡамызт аурыс телевидение аҟны. Убасҟан убас ирыман, убас адҵа рыман, Арӡынба днашәмышьҭын, днеиуазаргьы 2-3 минуҭ рыда ишәымҭан ҳәа. Шеварднаӡе дкәата-бӷата сааҭк дцәажәаргьы аӡәгьы егьеиҳәаӡомызт. Уи шәымбои, ҳаамҭагьы иаҟараӡамызт. Аха шьа ҳаамҭа шцоз, мызқәак анҵы, егьи абни Гагра анаҳга ашьҭахь, еилыркаауа иалагеит ари ишымариам Аԥсны агара. Убри аамышьҭахь иааҳәит, ну, иҳацхраауан, аиаша шәасҳәап, аурыс депутатцәа ҳацхраауан. Уи аибашьра аналагагьы иааит абра Сурков инаиркны, абра еиҳабыс дрыман, адепутатцәа Бабуринраагьы абра иааны, ахԥатәи, аԥшьбатәи амшақәа абра иҟан, саргьы срыцын убра, абольницаҿы ҳцеит, ана ҳцеит, апресс-конференциа ҟарҵеит, егьит. Нас мчыбжьык ашьҭахьгьы еиҭааит адепутатцәа. Уи зыбзоуроу зегьы, аиаша шәасҳәоит, абри баша ирҳәаӡом, роль личности в истории ҳәа. Уажәы џьоукы ргәы иаанагоит, абас имариан абри ақырҭқәа риааира, уара избамариаз ақырҭқәа риааира, 5 миллионк иҟоуп, уара, 5 миллионк иҟоу, 100 000 иҟоу иаҟароума ари зегьы? Аха аиҿкаарагьы бзианы иҟаҵан. Ауаҩы данырдырлакгьы, иара аурысқәагьы Владислав Григорьевич Аԥсны даанӡагьы уа кыр шықәса аус имуи, ҩышықәса, хышықәса аус иуит Верховный Совет ҳәа иԥхьаӡаз аҟны. Уа аҩызцәа ирҳаит, уа зегьы ирҳаит, уа апату ирҳаит, ахьӡ ауп иахьиоуз аполитик ганахьала. Аҵара уи дыӷәӷәан, аха аполитикс ҳәа дахьырдырыз уброуп. Нас уи ашьҭахь ара Аԥсныҟа дааит. Убри аганахьала, шәасҳәоит, са сентиабр азы ҳәа аурысқәа ишьҭырхит ақәҵара, ақырҭқәа рырқәа алгазааит ҳәа. Шеварднаӡе ари идырхагеит зынӡаск. Ари ишԥаҟалоз ҳәа, Ельцин иареи еибырҳәахьан, еидтәалан аибашьра ҟалаанӡа, ҳара азин аамҭа ҳауҭоит, Аԥсны ҳалгоит, ҳахысуеит, нас иуҭаху ҟаҳҵоит ҳәа Ельцин иарҳәеит. Уи иҟарҵаӡомызт, аха ус иарҳәеит дара. Дара ахьыхԥшуаз зегь акоуп, Европа ашҟа аха, нас ус еибырҳәеит. Ельцингьы ус дгаӡаӡым, ицәырҟаҵап ҳәа игәы иаанагеит иаргьы, аха дара разменная карта ҳәа абри рымҳәои аурысқәа, ҳара ҳақәшәеит убри аганахьала. Иахьцалакгьы, убри ҩымз рышьҭахь, Верховный Совет, уи, нас, ишәымдыруеи закәу аорган, убри даара акраҵанакуан убри ишьҭырхыз ақәҵара. Избанзар, уи иаанагон, ақырҭқәа иашаӡамкәа Аԥсны иақәлеит, рықәа шьҭахьҟа иргароуп ҳәа. Уи зегьы адунеи зегьы иалыҩуеит. Ари Северный Кавказ ицеит, уагьы иҳадгыланы аума ҟарҵон, ауаа гыланы, ажәларқәа гыланы, уи нас, иашоуп, арантәигьы ицон, аха ус уаанӡагьы иҳамамзи аиҩызарагьы, абри, значит, убри аганахьала, афорум аганахьалоума, иара дара еиҿаҳкааз организациақәа зхагылоу Северный Кавказ агьы, абри, значит, дара еиҿыркаақәазгьы, ҳара еиҿаҳкаақәазгьы зегьы ицхырааит. Ани нас ҳара, Советский Союз анаҟаз, Аҳәынҭқарратә Еиқәнхара анаҟаз уиаҟара ҳаиҿцааӡомызт, аха абри ашьҭахь ҳаизҭауа ҳаналага, нас иаҳа ҳаизааигәаха ҳалагеит. Аха аҭоурыхла иугозар, дареи ҳареи раҵкыс ҳара ҳзықәгәыӷуа дароуп, аиаша шәасҳәап иахьа. Аурысқәа ирҳәоит, союзник России — это армия и флот ҳәа ҳамҳәои, ҳара армиа, флот ҳәа нас аҳәара цәгьоуп ҳа ҳзы, ҳара иҳамоу Северный Кавказ ауп, аиаша ҳҳәар, асоюзникцәа ҳәа. Уаҳа ҳара абри адунеи аҿы аӡәгьы дҳамаӡам. Убри ҳдыруазар ахәҭоуп. Даргьы убри рхы аадырԥшит, ус зқьҩыла реид ааны еибашьит, шәҩыла иҭахеит. Ари мариоума аҟаҵара? Ҳа ҳазхәыцбеи, ҳа ҳцаны иаҳзыҟаҵо убас зқьҩыла ҳцаны аибашьра? Уи мариаӡам. Убригьы аҿар ирдыруазароуп, еилыркаароуп. Ҩбаҟа ахҭыс шәасҳәар сҭахуп, ажәа шәасыршьӡом. Лимонов дааит зегь раԥхьа. Едуард Лимонов ҳәа дыҟоуп, дыҟан, рыцҳа, дыԥсит, аурыс шәҟәыҩҩы. Раԥхьаӡа иааз иара иоуп, абра октиабр азы ҳәа дааит, гхак смыхьуазар, октиабр азы даан, са сицын убра, афронт ахь дызгеит, егьит, убра ҳаицәажәеит, егьит. Убас, нас уаҳа шәҟәыҩҩык дмааӡеит, Урыстәыла ҳамҳәои, уахьгьы икны ирыман зегьы, нас, шәымцан, иаҭахӡам ҳәа, Лимонов идырзымхәыцкәа дааит. Ауха ҳаицәажәон иареи сареи ҳтәаны, акыр аамҭа убас иҳәеит. Сара абра ҩымш-хымш избаз ала, иҳәеит, иудыруазаат уара, уара уредакторуп, уара удыруазароуп, уара иудыруар, иҳәеит, абри уақәгәыӷыр, егьырҭгьы агәра дургоит, иҳәеит, шәара шәиааиуеит ҳәа сеиҳәеит. Шәара шәиааиуеит, шәа шәмаҷуп, аха шәа шәиааиуеит, иҳәеит. Уара, Избан узиҳәеи, ииби шәара шәгәы иаанагоз? Ну, аҷкәынцәа исырдырт. Ҳаҷкәынцәа исырдырт афронт аҿы иҟаз. Иаҳзааз исырбит. Сцан иара ани Черноморец днымхози, зегьы драцәажәеит. Усҟан акомандирцәа роума, аибашьцәа роума, зегьы аниба, уа ԥарала аӡәгьы деибашьӡомызт. Шәҩыла иҭәын ами аниба, рызынтәыкгьы ирҳәон, сара сааит, аԥсуаа сашьцәа срыцхраауеит ҳәа. Ҳара ҳтәқәа абра иаҳзаауаз зегьы аԥара аӡәгьы имоуӡеит. Иоуазшәа ишәасҳәоит. Абра дҭахар, акәыпа ирҭон, афлаг ҭарҵон, абра дыргон, иани иаби дрырҭон. Убри ада уаҳагьы рымаӡам. Уи акыр иаԥсамзи, абри еиликааит аурыс шәҟәыҩҩы. Абри данца, Урыстәыла ианиҵеит. Уи адагьы француз иреиҳаз агазеҭқәа рниҵеит абри. Иахьӡуп «Война в ботаническом саду» ахьӡуп. Иԥшӡаны ахьӡ аиҭазбо, «Война в ботаническом саду», уи Франциа иаԥхьеит абри зегьы. Еилыркаауан ари аибашьра Аԥсны ишиашаз, Аԥсны рхы, Қарҭ инеины ишымеибашьыз, рхы шырхьчоз зегьы еилыркаауан. Аха иҟан, иакәымзгьы ыҟан. Уигьы шәасҳәар сҭахуп, уи сара абна уажәы ааигәа исымҳәар ауӡом, избанзар уа саргьы салахәуп, Сара, значит, схы усҵәҟьа исыԥхьаӡомызт, абас аӡәы сақәгәыӷны, аха аӡәы исзыҩуеит, аха дааит журналистк, «Известия» газеҭ дууп ҳәа ишәмыԥхьаӡои? Убрантәи командировка иман дааит, значит, сыхьӡ ҳәаны, абри дабаҟоу ҳәа. Нас са сырԥшааит, ари уицзароуп, ари «Известия» иҩуеит, егьиуеит ҳәа, Иаков ижәлоуп, Валери ихьӡуп, уажәгьы исгәалашәоит. Уара сара, иҳәеит, абри ҳаицалгеит, иҳәеит, уара саԥхьа уалгеит, афакультет журналистики МГУ уалгеит, иҳәеит, сара уашьҭахь салгеит, ну, в общем, абас сгәы ирԥшаан, егьиин, убра аконьиакқәагьы рымсхын, егьиин, исыржәт, егьит, нас абри доброволеццәа срацәажәар сҭахуп, иҳәеит. Арҭ иҟарҵо благородное дело, егьи ҳәа, нас аҳәашьақәа рымдыруеи арҭ? Ибзиоуп, сҳәан, днаганы драцәажәеит зегьы аҷкәынцәа, ибзианы иарҳәеит. Нас аҭак аӡәы ииҭеит, уи ашьҭахьгьы агазеҭ иануп уа, Бзыԥ акәу џьара иануп аҭак. Иара даалаган, абни ирҳәаз зегьы аарҳәны, аԥарала еибашьуеит ҳәа Дикие гуси ҳаниҵеит. Аха ишыҟоу шәымбои, ани аредактор Голембиовски ижәлан, Қарҭ дааӡамҭоуп, ақырҭуа дрыдгылон. Уи нас, са нас излазнык еилыскааит ишыҟалаз, егьиз. Ани заанҵа адҵа иҭан дааишьҭзаап. Ани идҵа ҟаиҵон, уи иара иҭахымзаргьы адҵа ҟаиҵеит, шәымбои, ну, ҳа ҳжурналистцәоуп, иаҳдыруеит уи зны-зынла ишыҟарҵо. Аредактор иеиҳәеит, абри арамка уҭагылон. Аредакциатә политика. Аредакциатә политика ҟаиҵеит, да. Аха уара џьоукы-џьоукы ус ҟарҵоит, аха уара уӡәгьы ҟауҵа. Анахь хәыҷыкгьы, аха уи зынӡаск иара адҵас ирҭаз еиԥш абри иҩит. Ну, са исҩит аҭак, џьара исгәалашәом, persona non grata ҳанҵаны егьин, аха уи шьҭа илухит, шьҭа уаҳа даауам Аԥсынтәыла, ани иус ҟаҵанда. Иус ҟаҵаны далгеит. Вот сара ҩ-епизодк шәасҳәеит, акы Лимонов, ҽакы Иаков. Ишеиԥшым шәҳамбои, убасоуп, абри ауп изыхьӡу информационная война ҳәа. Ус рҳәоит, абри аԥсуаа информациатә еибашьра иаиааит ҳәа, иабантәи иаанага абри? Иаҵәҟьама Шеварднаӡе абри? Шеварднаӡе сара саламызт ихиҳәаз, аха ус рҳәоит. Сара исеилыскаауа усоуп. Шеварднаӡе иҳәазаргьы, уи аҵанакуа абариоуп. Аԥсуа пресса амацара акәымкәа, СМИ амацамкәа, аурыс иҳадгылаз СМИ налаҵаны, ҳаӡынтәыгьы иҟаҳҵоз аус ала ҳа ҳаиааит ҳәоуп иаанаго. Нас Владислав дабақәгылоз? Аԥсны дықәгылеит ҳәа нахьхьи акрыраҳауазма, адунеи зегьы акраҳауазма? Ателевидение дықәгылон, агазеҭқәа зегьы рҿы интервиуқәа имырхон, аҳәаанырцәтәи аинтервиуқәа имырхон, ари зегьы Урыстәыла дуӡӡа агазеҭ ыҟаӡамызт, дныӡым, џьадаханым Владислав. Вот. Сышәҟәаҿы ианысҵо зегьы уа газеҭк ыҟамӡамызт. Уи нас иара, шәа ишәасҳәахьеит, абри бзиа идбаны ҳақәгӡам амаҵ изыҟарҵоз. Даргьы апату дырзақәын абни интервиу, ани аԥсуаа иааиуа ианалагаз зынӡаск ани аинтервиу анрымухалакгьы, агазеҭ иаԥхьон азаҳа, Владислав аҟнытә аинтервиу ааигеит ҳанырҳәалак, ажурналист иаразнак аҭыԥ иоуан уа. Уа иматериал, Аԥсны атема актуалра ацын усҟан. Актуалра ацын, насгьы Аԥсны аиааира рымгар аӡәыр акры иҳәозма? Аиааира анырга, аԥсуаа рыҽдырхошәа анырба. Шеварднаӡе игәы каҳан иҳәеит, уара, анахь иагьаҳзыҟамҵеит, арахь иагьаҳзыҟамҵеит ҳәоуп иаанаго уи. Аиааира рымгар, сара Ҭырқәтәыла сыҟан, аԥсуаа шаҳԥылоз жәдыруама? Зқьҩыла иаҳԥылт аеропорт аҿы. Амашьынақәа узрылсӡомызт, Ҭырқәтәыла сҟауҵаргьы ҟалаӡом, аполициа, амилициа зегьы еизеит, сара ақәырцәа гылоу џьысшьеит усҟан. Аԥсуаа ракәзаап иаҳԥылаз. Нас ақырҭуак дҳацын, ус иазҵааит, уара, ҳашьҭахь ақырҭқәа ааит, ишԥарԥыла ҳанысҳәа, лакгьы мнеит, иҳәеит. Уи иаанаго, иаҵахеит ҳәоуп иаанаго. Ақырҭқәа иааир, уа зегьы ақырҭқәа аԥсуаа раҵкысгьы инхоит ирацәаны. Аӡәгьы дырԥымлаӡеит. Уи ауп иаанаго иааира. Абри ҳдиаспорагьы абас иахьгылаз, иахьҳацхрааз, излаҟалеи убри шәгәанала? Са сгәы иаанагоит, ари ҳара ҳпозициақәа уаанӡагьы иӷәӷәан, иӷәӷәан ҳәа абри ҳара ҳаиҭанеиааира аныҟала, 70-тәи шықәса алагамҭазы ҳауп. Усҟан даара имаҷын абри, значит, ҳдиаспореи дареи. Аибашьра аамҭа иҟаҵаз иаҳа ирацәоуп абарҭ ашықәсқәа раан. Нас абри ашьшьаҳәа, ашьшьаҳәа, ишԥарҳәо, ицымлозеи, ани акәара ду шԥаҟало, акәара хәыҷқәа ацымлои, убас идухеит иара. Дызцеи Арӡынба аибашьра, ииуль Ҩазаҳа дызцеи, 15 мшы агын аибашьра, дызцеи ибон, абни хәыҷык ирӷәӷәар иҭахын, ацхыраара шҟалома, иҟамлома ҳәа, убри зегьы ибон. Абра Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа рызегьы, аԥсуаа ракәзааит, адыгаа ракәзааит, чачанцәа ракәзааит, абыхцәа ракәзааит, рызегьы асалам дуӡӡа шәзаазгеит, абзиарақәа шәызегьы шәзеиӷьасшьоит, ҭаацәашәала, хәыҷгьы дугьы, Анцәа бзиара шәзыҟаиҵааит, шәныҳәазааит. Уи аӡәык-ҩыџьак ирҳәеит, дара, аибашьра аԥхьа дцан Ҭырқәтәыла, ани баша-маша дцама, ани, џьоукы ишыҟарҵо еиԥш амаҭәақәа аҵхо дцаӡма уахь? Ари дцан, разведка ҟаиҵеит, уара, иҳацхраауама, иаауама, имаауама, драцәажәеит уа, қыҭақәа дрылсит, ана днеит, ара днеит, аиҳабыра драцәажәеит, абри амал змаз драцәажәеит. Ну, иареи сареи ҳаицәажәон, исеиҳәон уи усҟан. Иҵегьы аибашьра аԥхьа Владислав дҳамазар, абра шықәсык, ҩышықәса, заа дҳамазар, иара абри, иара абарҭ, убри аганахьала, абри демографиа аганахьалоума, абри репатриациа аганахьалоума, даара аплан дуқәа иман. Уи ҳәара аамҭа ҳамаӡам, аплан дуқәа рылоуп дызцазгьы иара. Уи ашьҭахьгьы убри акыр драцәажәахьан убри аганахьала арахь аара, избанзар, ибон ҳажәлар ссоуп, ара ҳрацәамхар, ари ҳадгьылгьы иахәаԥшуан. Алда иаҩда зегьы иахәаԥшуан, ари, значит, изакәи ари, аӡәгьы даҟаӡам ара. Убри азоуми ҳара советская власть аныҟаз ишаҳзыруаз, СССР шҳамаз, автономиа ҳшеиргаз. Уара, Сталин иарҳәон, ателефон иасны абра иқәтәаз ақырҭқәа аиҳабыра дуӡӡа. Уара, абра Лакоба имацара Аҟәа дтәоуп, ара аԥсуа аӡәгьы даҟаӡам, абри иалырхи СССР Абхазиа ҳәа. Аԥсуа дыҟаӡам Аҟәа ҳәа. Ижәбо, Лакоба зыхҭагылаз? Владислав ианиазҵаа, абри аҳәынҭқарра дуқәа рҿы иаҳа зпыту умада ҳәа аниазҵаа, иаҳа зыхьӡ уҳәода ҳәа. Са сгәы иаанагон, абри уажәы уаҩ дук диԥшаауа. Нестор Лакоба иҳәеит. Дызҭагылаз идыруан. Дшыршьызгьы, нас, доктор наук аиаҵкыс издыруада, убри азыҳәа иҳәеит Нестор Лакоба ҳәа пату иқәсҵоит сара, иҳәеит, избанзар, ижәлар рзыҳәа иҟаиҵаз идыруан, ихы акгьы ақәиҵеит убри азыҳәа. Убригьы акыр иаԥсами. Витали Зеиԥа, нас абри аамҭа анышәгәалашәо, ишԥашәҳәари, абри зеиԥшразеи убри аибашьра аамҭа? Џьоукы-џьоукы нас агәыӷра аамҭоуп рҳәоит, ауадаҩрақәа ацын уи аамҭа, аха убри аангьы аидгылара. Уи агәыӷра аамҭа ҳәа ус иаахәжәаны исзыҳәаӡом дунеихаангьы, избанзар иацыз рацәан. Уи нас имгәыӷда, иԥсхьада ҳәа рымҳәои ауаа, аха агәыӷрагьы ацын, аха ашәарагьы ацын, ижәдыруазааит. Ашәара ҳәа са исҳәо ихазуп зынӡаск. Избанзар ара иаҳҿагылаз даара ирацәан. Сара сгәанылоуп исҳәо. Ауаҩы аҭоурых аҿы даара амчра змоу, роль личности в истории, ажәлар дырмықәшәар, иҭахар ҟалоит. Убас дҟамлаӡеит ауаҩ, амҳаџьырра зыҟалазгьы убри ауп. Убас уаҩ дук аԥсуаа еидызкылоз дҟалар, амҳаџьыррагьы ҟалаӡомызт, иахьа ҳара, Владислав излаиҳәо, 2-3 миллион ҳҟалон абра. Ачеченцәа раҵкысгьы ҳаиҳахон, абра ҳапатугьы рбон, зегьы рбон, акы ҳацәшәаӡомызт, абра кәатабӷата ҳаҟазаауан. Аха Кьалышьбеи дыршьит, уи акәын усҟан иҟаз, иҳаракыз. Ангьы Кьалышьбеи ишьҭахь иҷкәынцәа зеиԥшраз са изысҳәари, шәа ишәымдыруеи? Аамсҭа уа ишыҟац иҟан, аҳа, дара, значит, еиҿахәыӷуан убра, Акьалышьбеи аҳәынҭқар еидызкылоз, ажәлар еидызкылоз дырҭахӡамызт, уи ауп иҟоу, ауаҩ ду аӡәгьы диҭахӡам. Избанзар, ижәлар ҭигоит азаҳа. Сара ишәасҳәоит, Владислав Григорьевич дақәымшәар абри ҳаибашьра даара ҳусқәа цәгьахон. Нас ашәара аамҭоума усҟан? Адунеи акәӡам, ажәлар зегьы рзы нас. Аҭоурых аамҭоуп ари. Аҭоурых убас иҟалоит, абыржәы иҟоумҵар, ушьҭан уаҳа иумур ҟалоит абри ахақәиҭра. Владислав убри ҟаиҵеит. Ҳаҵахаргьы ҳаицәахаӡомызт, ақырҭқәа рхәы ҳаулон ишаҳуаз еиԥш. Зегьы ршьозма? Мамоу, иршьӡом, рхәы иаҵаз, ҳара рхәы ҳамуӡози, советская власть зегьы. Уи нас агалстукқәа ҳхан, егьин акьаҿқәа ҳшәын, аха рхәы ракәын ҳазҭаз. Уи акәын, аха шанс ыҟан. Ашанс ҳаут абри ахақәиҭра ҳгап ҳәа, егьаҳгеит. Аха иара иакәымзар, даара ипроблемахон. Убас ауп са сзахәаԥшуа. Иҭабуп идуӡӡаны аамҭа ахьышәыԥшааз. Абри аиҿцәажәаразын иҭабуп. Иҭабуп, шәара иҭабуп, шәара иҭабуп, ишхашҭуам абри аус, ари ҭоурыхуп, ишхашҭыргьы ҟалом, аҿар ирҵароуп ари аусқәа, ирбарроуп, ираҳароуп. Уаҳа царҭа ыҟаӡам.